Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Bon nochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps dos di mart. Ami ta Ivo Yanes. I ami ta Angie Dirks i nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, den cuadro di e proyecto e-Government, Prome Minister di Aruba a bishita Bureau Interne Diensten pa wak con e proceso di digitalisacion ta bayendo. Ademas, Oficina Central di Estadistica lo cuminsa pronto cu e Economic Census 2023, cual ta un conteo di tur negoshi y fundacionnan na Aruba. Tambe, Space and Nature Aruba Foundation ta splica pakico hopi hende a mira e dos luznan briyante den cielo cerca di e luna. Y den internacional, caos den aeropuerto di Bogotá, un aerolinea a laga tur su pasaheronan na caya. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Djaweps mainta, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a bishitá Bureau Interne Diensten, bid, ku ta e departamento sentral ku ta atministrá tur dokumentonan di gobièrnu. Bid den e último tempunan ta trahando duru riba digitalisashon i outomatisashon di e prosesonan pa asina kuminsá usa ménos papel i traha mas digital. Mirando importancia di e proyecto aki, Prome Minister kier a scucha di e departamento con e plannan ta bayendo pa cu esaki. E Prome Mandatario di Aruba ta amplia riba su bishita. Anto gobierno ya den hopi aña prome cu ami mes a drenta den gobierno tabata custuma pa haci un conferencia hopi grandi. Tabata un conferencia cu tabata worde haci door di e tempo e minister Michel Hooyboer el a cuminsa cune. Ora ku nos a drenta den gobièrnu nos kier a sigui kuné. Nos a purba tambe te ora ku Covid a da. Awe mi a hasi un bishita kinana na bid, Bureau Interne Diensten, un departamento di gobièrnu ku ta trahando hopi duru riba digitalisashon, outomatisashon di e prosesonan. Bid ta e departamento na kual bo ta bisa ta e departamento sentral ku ta atministrá tur dokumento di gobièrnu i ta hopi importante pa nan bai traha ménos ku papel i mas riba digitalisashon i ta hopi bon pa skucha awe kon e plannan ei ta bayendo. Nos hasi bishita aki tambe den kuadro di Dia Internashonal di Hende Muher, mirando ku e aña di e tema e aña aki e tema ta inovashon, komo ta empoderá hende muhernan atraves di inovashon. I inovashon ta algu ku aki nana na bet nan a pasa den hopi durante di ultimo tempu i mi kier a skucha di nan kon nan ta eksperensiando e eksperensianan ta positivo, naturalmente no ta tur hende ta bai mes lihé ku e kambionan den outomatisashon, Pero nan tin e animo pa haci ele y nan ta mirando e e resultadonan tambe positivo. Pues esaki ta un bon un bon momento. Tambe claro nos a atende otro asuntonan cu personal ta preocupa p'e, e asuntonan di nan posicion huridico, di trabou, di e presupuestonan, etcetera. Nos a atende tur esey un un durante di un sesion cu tur e empleadonan caminda nan por a trece nan puntonan padilanti. Un bon reunion y den cual cu atrobe mi ta enfatisa cu si nos kier empodera nos hende muhernan di berdad den cuadro di innovacion esaki ta un ehempel con hende muhernan ta haciendo trabou den innovacion pa asina percura pa futuro generacionnan tambe por probecha di dje. Recientemente Minister Rocco Chong a haci bishita na Warda di Shaba y tambe na e Departamento di Recherche pa asina haya Minister Rocco Chong haya por haya oportunidad di haya ideanan tambe cualkier inquietud di personal di KPA. Minister Rocco Chong y Comisario Robert Candelaria ta elabora mas ariba bishitanan aki. Awe nos a sigui ku e bishita na e diferente wardanan di polis, pero spesífikamente bia aki nos a papia ku tur e diferente recherchedienstennan, tur e diferente teamnan, por loke ta Jeugd en Zedenpolitie, Bureau Financiële Onderzoeken, e Unidat di Krimen Organisá, entre otro. Mi mester bisa ku mi ta wak bèk riba un bishita sumamente fruktífero. Hopi idea wòrdu tresí padilanti, pero nos tambe por a brinda diferente informashon di diferente trayektonan ku ta andando pa loke ta e parti di material. Manera ta konosí, siman pasá nos a bishitá i nos a papia ku tur e koleganan uniformá i a kaba e relato aki a wòrdu presentá na alto mando di polis i for di nos ministerio huntu ku alto mando nos ta bai pèrkurá pa atkerí tur e diferente materialnan ku nan a indiká ku nan tin mester di dje i pa loke ta e reshèrshe dienstnan lo ta igual. Otro siman nos lo terminá, nos lo bishitá e diferente departamentonan ku nos falta ainda manera Bijzondere Diensten pero tambe e Informatiedienst i entre otro dos departamento di reshèrshe ainda. E dianan aki e ta un diálogo i p'esei e dianan ta ta largo i p'esei e seshonnan tambe ta dura su tuma su tempu, pero nos ta wak bèk riba un seshon hopi fruktífero i awe den kompania di e komisaris enkargá ku Recherchediensten tambe e mes por a skucha tambe tur e puntonan ku a wòrdu trisi padilanti. Nos a hasi un rekorido for di San Nicolas, nos a bai Shaba, a wak diferente fasilidatnan, a papia ku e koleganan, skucha kiko ta e puntonan di preokupashon, kiko ta e preguntanan ku nan por tabata tin i tambe kosnan bon ku nan kier a kompartí riba kon e trabou ta kanando. A minister por a skucha di kada un di nan kiko ta e puntonan ku nan kier a kompartí i mi ta kere di tur dos banda tabata un bon kombersashon, hopi puntonan por a wòrdu kompartí ku otro i nos ta spera ku tur esakinan huntu i tambe kosnan ku ta kanando kaba den kòrps por kontribuí na un bon gevoel di trabou, na un bon werksfeer i tur esaki ta bai ta na benefisio di e loke ku Kuerpo Polisial ta brindando pueblo. Ke men mi ta kere nos por wak bek riba un dia hopi produktivo i ainda falta algun departamento ku nos lo tin ku hasi bishita na dje i esaki pronto lo wòrdu ingepland pa asina por terminá ku tur e departamentonan ku ta kai bou di Recherche Dienstennan i ku nos por tin un ban bisa un futuro un bon afsprakennan ku nos por sigui traha riba nan. Tambe Minister Rocco Chong a hasi un bishita na ex edifisio di polis situá na Sabaneta, ku e meta di restaurá e edifisio aki i lo kombertí esaki den e Operation Command Center. Minister Rocco Chong ta elaborá mas riba e Command Center aki. Ministerio di Hustisia i Asuntunan Soshal a bin ta invertí den kámara pa elevá seguridat di un i tur. Manera ta konosí tin diferente fase den ehekushon. E área hotelero banda di lamá i e zona dilanti di e hotelnan, pero tambe e área di San Nicolas pa loke ta binnenstad ya a wòrdu ekipá ku kámaranan. Awor aki ta preparando binnenstad di Playa i tambe e rotondenan na Aruba i otro áreanan stratégiko pa wòrdu ekipá ku kámaranan. Siman pasá den Konseho di Minister a aprobá e Operation Command Center, kaminda tur e imágennan di e diferente fasenan aki lo wòrdu sentralisá. E lokalidat ku a skohe lo bira eks Hulpbestuurskantoor na Savaneta i esaki ta bai wòrdu restourá por kompleto pa por kumpli ku tur eksigensia di un Operation Command Center. Lo invertí den infrastruktura, e teknologia di mas moderno i tambe mueble speshal pa tur e operadornan. I ta aki kaminda bou di guia di Kuerpo Polisial un tim multidisiplinario lo pèrkurá pa monitoreá, Analisá i kompartí e imágennan aki ku e diferente departamentonan di kuerpo polisial pa di e forma ei nos por prevení kriminalidat pero di otro banda tambe pèrkurá pa resolvé mas kasonan. E proyekto aki lo wòrdu ehekutá dor di Setar i ta premirá pa keda kla na ougùstus benidero. Durante conferencia di prensa di Gobierno di Aruba den siman, Minister Glenbert Croes a elabora ariba e plan pa reduci tarifa di awa y coriente pa cual ta continuando cu e esfuerzo di Gobierno di Aruba pa baha esakinan. Minister Glenbert Croes a reuni cu e directornan di companianan estatal, Utilities, web y Elmar, pa continua cu e plan pa baha e tarifa di awa y coriente. Minister Croes ta duna di conoce con e reunion aki a bay. Nos tur ta bringando pa e mesun kousa, aliviá e bida pa tur famia na Aruba, pa henter e pueblo trahadó, henter e pais. I p'esei mes awe nos ta tin un reunion kontinuando riba esfuerso di gobièrnu di Aruba pa baha preis di awa i koriente pa henter nos komunidat. Nos ta tin reunion ku Utilities, web i Elmar i nan direktornan pa asina nos sigui traha riba e plan. Nos ta kasi kla kuné pa asina nos por tuma desishon riba dje. Pero loke si mi por reafirmá na henter nos komunidat, preis di awa i koriente di un forma kisas gradual, teniendo en kuenta ku e rekuperashon di nos kompanianan estatal, pero ku promé prioridat aliviá bida pa tur famia na Aruba, esei ta e meta, por lo kual tarifa di awa i koriente ta próksimamente lo wòrdu bahá. I atrobe tin diferente pensamentonan ku ku si bo ta kuminsá ku koriente promé, bo ta kuminsá ku awa promé, pero esun ku obviamente mas ta afektá henter nos komunidat ta e tarifa di di koriente. Nos mester wak e tarifa di awa tambe i ami mes komo minister enkargá ku esfuerso ku Petroecuador atraves di RDA i FEMSA nos mester insistí, persistí pa logra e benefisio grandi di akuerdo direkto entre RDA, FEMSA i Petroecuador pa asina nos por haya kombustibel segun spesifikashonnan di web hopi mas barata pa asina esaki tambe kontribuí pa nos por sigui baha preis di awa i koriente di un forma supstansial pa aliviá bibá pa henter nos pueblo i komunidat. Tambe presente na e reunion aki ta Anthony Royer, director di Utilities, cu ta duna di conoce riba con e reunion mes a bay. Nos a tin un reunion hopi interesante cu nos Minister di Energia señor Glenbert Croes, Director di web señor Alfredo Koolman, Director di Elmar señor Anthony Eureskien y mi persona di representante di Utilities Aruba. Tópiko ta trata e redukshon di tarifa di awa i koriente. Nos ta trahando kontinuamente pa nos por ofresé un mihó tarifa pa nos komunidat i nos por bisa ku aña pasá binti 22 web a apsorbá e oumento di tarifa pa shete luna dor di e oumento drástiko di e HFO, resultado ku e tarifanan mester a wòrdu ahustá na sèptèmber. Awor aki nan nos a bisa ku despues di seis luna nos lo evaluá atrobe pa wak kon e tarifanan, kon e merkado lo bai ta pa sinta huntu atrobe i nos ta trahando aktualmente kon pa redusí e tarifanan di awa i koriente. Nos tabatin un bon reunion awe mainta i nos ta kumpliendo ku e lendersnan. E rekuperashon di e kompanianan ta bayendo den bon direkshon. Despues ku binti 22 a sera ku web tin un pèrdida di kasi 40 miyon florin dor di apsorbá e oumento di subida di e HFO. Awor akinanan nos ta premirá ku nos por redusí e tarifa gradualmente ora ku por. Depende di e merkado i si nos por hasié, nos lo hasié, pasobra nos meta prinsipal ta pa duna e komunidat e mihó tarifa ku por. Nos ta trahando huntu, nos lo por yega na solushonnan ku ta benefisioso pa nos tur. I mas aki rato pronto lo kuminsá ku Economic Census 2023, kual ta konteo di tur negoshi i fundashonnan na Aruba. Ademas, e energia entre Jupiter i Venus a pone ku kasi nan a sunchi otro. Nos ta bèk mesora ku tur e detayenan. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Creando conexion. It symbolizes exploration by all that dare to dream and work hard to achieve that dream. We hope an inspiration to all future explorers. Kada un di nos tin nos lus propio. Ban usa e lus aki pa iluminá e kaminda pa esnan ku ta dependé di nos. Tin lugá den universo aki pa nos tur bria nos lus. Nos no mester paga lus di ningun otro hende pa di nos bria mas. Ora mi bira grandi, mi ke bira astronaut. Nada ta imposibel den bida si bo studia duro, sigui bo meta ku determinashon i nunka give up. Ora mi bira grandi, mi ke bira un jefrou di skol. Aspirá, soña i pensa riba kiko bo ke bira i bai p'e. E hende muher Arubiano dia pa dia ta progresando den tur aspekto. Laga nos sigui empoderá otro pa asina, den union i positivismo, nos logra kosnan grandi pa nos pais. Ora mi bira grandi, mi ke bira e prome minister di Aruba. Feliz Dia di Hende Muher na nos tur ku tur dia ta traha duro pa hiba nos famia padilanti i hiba Aruba padilanti. Televidente danki pa keda ku nos. Aña pasá Aruba a konosé un subida den tarifa supstansial pa loke ta trata e awa i koriente. Na e momento aki diferente gremionan a sinta ku minister, direktor di Utilities i web pa asina aki risibí informashon tokante e motibu di oumento di e tarifanan aki. Por a compronde cu pa di prome a haci un fout di no hedge y compensa den situacion di emergencia y di dos, aumento di prijs di tarifa no a sucede gradualmente, pero sino den un periodo hopi cortico. Recientemente diferente gremionan a bini hunto atrobe pa un conferencia di prensa pa asina vocifera nan disgusto cu e reaccion haya riba e asunto aki. Asina nan ta elabora mas. Ora nos a come tur e finanzas di WEB, obviously, y ora nan a pensa cu no tambe sigui subi, pero el a sigui subi tempo, a puntra sector priva, comercio, tur hende, pa duna nan 6 luna cu un subida drastico, cu ta di 24%, duna nos 6 luna di tempo pa nos bin sinta back na mesa. Mas cu 6 luna a pasa, e carta a bay, nos no a tende nada, y manera nos a bisa, si nos sinta cu e directornan, si nan mes no ta contesta nos, mi kier mas halto cu esey nos no por bay, pero tambe nos kier apunta algo cerca. No solamente nos a subi e prijs considerablemente tempo, november nos a paga tur e boilers nan cu tin na WEB. Cu a trece un reduccion cu nan mes a bisa nos tempo, ta rond di 20%. Para nos no sa, pero esey ta e mesun directornan a bisa nos, cu minister a bisa nos. Mi kier djis agrega pa corda hende cu e prijs di awa a subi cu 26% y prijs di coriente a subi cu 24%. Esaki ta tur hende, no ta algo di comercio so, esaki di tur hende na Aruba ta pagando demas, pa e problema cu Frans y Herk a splica caba. Dus loke mi kier corda hende ta cu por ta, bo a ripara mas na augustus, bo a ripara mas na september, ta mas calor, ta tin mas consumo. Dus por ta ta pagando un tiki menos awo, pero no ta paso e tarifa nan ta mas abou. Dus nos mester corda cu ainda nos ta pagando demas, esey ta placa cu hende por ta usando pa otro cos di necesidad na nan cas. Y ora un minister ta bisa bo cu nan ta bay revisa e problema, anto bay duna nos mas informacion y baha e prijs nan back, nos mester por kere nan, nan ta nos gobernante, pero claramente e ta demostra cu nos no por kere nan. Ma tende ayera atrobe e ta bisa cu nan ta bay traha riba dje, wel awo ta 7 luna, ta 7 luna pasa cu nan a hisa e tarifa nan. Y heavy fuel oil su prijs tambe a baha caba desde dia cu nan a hisa e prijs. Dus tin varios manera cu nan a spaar placa. Kiermen nos kier wak e finanzas e ora di WEB, pa nos por mira e motibo pakico tarifa nan aki mester keda halto ainda pa nos comunidad. Di parti di nos tambe, di gremio sindical, nos tambe asina aña pasa cu minister di Energia, esnan cu ta dirigi WEB, Elmar y tambe Utilities, y mi ta kere pa no bay den repeticion, nos tambe hay un tipo di story nan asina splica na nos, pero aparte di esey tambe nos a haya nos a palabra cu e minister y otro dirigentenan di compania estatal cu mester bin cu un tipo di un social vangnet tambe pa ora cu esnan cu ta pasa den dificultad pa por come across fin di luna, pasobra nos tur sa cu awe costo di bida ta sumamente halto, hopi hende no ta come across. Ora bo wak kico ta bestaansminimum, bo ta wak hopi hende nan, no solamente e ambtenaren, pero esnan cu ta den sector priva tambe, trahadornan cu ta dia den dia afo ta lucha pa survive, nos ta haya cu awor aki nan mester bin cu mas parti social pa esnan cu ta den tereno laboral. Si bo no ta ripara cu e comerciantenan, e sector hotelero y e trahadornan mes ta pasando trabou, imagina bo e pensionadonan publico y sin lubida e cantidad grandi di pensionado cu tin un solamente un pension. Awor riba dje, awa a subi, coriente a subi y nos tin cu paga pa nos remedi tambe. Asina mes cu nos como pensionado publico ta paga un suma halto na prima, nos tin cu paga pa nos remedi. Anto, esey ta un abuso. Nos ta hopi concerni, mi kier contesta toch algo over di rueda di prensa cu minister tatin ayera. Si nos wak rueda di prensa ayera, minister atrobe bisa nan ta bay evalua. Pero e no ta duna un temporada ki dia evaluacion ta. E compania, nos companianan estatal, WEB, Elmar, etc., nan sa cuanto bari nan ta usa pa ora hasta. Tur e prijs nan ta at any time nan por evalua. Dus un evaluacion por bay hopi lihe nan. Dus pa bisa bay evalua, sin bisa aki un luna, 2 luna, 3 luna, again, si, nan pasa di un, 2 dia mes, pasobra tin e eerste kwartaal caba desde awe. Dus einan nos ke bai ku yega ku minister tambe, no bai bisa ku si nos a bai evaluá, pero duna un datum ki dia e preis a bai kuminsá baha. Dus tur kos a baha, nan ta nan ta skapando plaka atrobe, dus nos no por nos no mester keda paga pa mismanagement manera tur hende ta bisa. Den un konferensia di prensa, Ofisina Sentral di Estadístika ta anunsiá ku nan lo organisá un senso ekonómiko yamá Economic Census 2023 for di dieskuater di aprel te ku fin di yüni 2023, di kual ta un konteo di tur negoshinan i fundashonnan na Aruba. Lo puntra kompanianan ku ta ehersé un aktividat ekonómiko pa duna entre otro datonan relashoná ku nan aktividat ekonómiko, kual ta e produktonan òf e servisionan ku nan ta proveé, pero tambe kual produktonan i òf servisionan ta forma parti di e gastonan mas grandi pa funshonamentu di e entidat. Ademas lo puntra e entidatnan pa datonan relashoná na empleo, manera, kantidat di empleadonan, suma total di salario pagá i vakaturanan disponibel. Tambe lo puntra nan tokante digitalisashon, por ehèmpel, si ta hasi propaganda i òf bende produktonan via wèpsait òf social media. Entidatnan den e sektor di agrikultura, peska i kria lo haya preguntanan èkstra mirando importansia duná na e sektor aki. E metanan di e senso. E meta importante ta pa nos tin un bista di tur e entidadnan fisico activo riba Aruba y asina nos por tin un bista di con e economia di Aruba ta structura. E ta yuda CBS tambe pa pa update nan registro di negoshi y pa e departamento di National Accounts mes nos ta nos ta hasta aca e GDP Anto pa pa esei nos tin ku keda up to date ku e manualnan di di United Nations. Na 2025 nan ta bai saka e SNA, esei ta e nòmber di e manual nobo di e National Accounts, anto e senso ekonómiko ta hopi importante pa esaki pa e datosnan. Tambe den e senso e ta yuda e ta yuda nos ku loke nos ta yama un supply and use table. Esei ta pa nos wak kon e ekonomia ta den e sentido ku kua sektornan ta kumpra sierto produkto, kua sektor ta bende sierto produkto i sierto servisio. Anto tambe esei ta yuda pa ku e senso aki. I por ultimo tambe e ta e ta duna CBS e posibilidat pa duna datos i estadistikasnan na na e entidatnan internashonal. Por ehèmpel. Kon e senso ta wòrdu hasí? E e wòrdu ehekutá digitalmente via un tablet. E ora bo tin diferente enkuestador, nan ta bai bishitá e entidatnan ku nan ta wak, dus diferente kompania. Nan ta pasa einan, por ta nan ta hasi un un afsprak òf nan ta interview'e di biaha. Nos ta pidi pa e representantenan di e kompanianan ta Esunnan ku sa di e finansas di e kompania. Pra promé ku mi sigui over di e senso mes tin ku tin ku pone un un punto ku CBS ta ta para pa privasidat, dus e datosnan lo wòrdu usá solamente pa motibu estadístiko. Nan nunka lo wòrdu publiká individualmente, solamente riba forma agregá i tambe e datos individual nunka lo wòrdu kompartí ku ningun otro entidat sea di sektor públiko òf di sektor privá. Solamente e sifranan agregá lo wòrdu publiká i lo wòrdu kompartí. Pa e parti di di senso di agrikultura e kuestionario ta esei tampoko no ta kla por kompleto pero por pensa riba preguntanan di tipo di tereno i pakiko bo ta hasi uso dje tereno pero tambe ki Ki fuente di awa bo ta usa, e manera ku bo ta piska, si bo ta piska na liña òf si por ehèmpel bo ta usa winch. Mi no ta eksperto den esaki, p'esei mi tin mi kolega di Santa Rosa si tin pregunta riba esei. Pero tambe ki tipo di produkto bo ta kultivá i tambe bo ta gara, dus pa den e kaso di piská. Pa pa transparensia nos lo publiká e enkuesta por kompleto riba nos wèpsait den tur kuatro idioma. Dus tur hende por wak e i tur e preguntanan ku ta Wordo haci y. Y pasando pa noticianan di espacio, ayera hopi hende a post riba Facebook imagennan cu a capta den cielo di dos punto di luz briyante cerca di luna. Mesora e team di Telenoticia yama e Fundacion Space and Nature pa splica mas di e fenomeno aki. Ta trata aki di planetanan Jupiter y Venus cu casi a sunchi otro den cielo. Aldrich Werleman tin e detayenan. E biaha aki Venus no ta manera un bola di fuego, sino planeta lo duna honor na su nomber, e reina romana di amor. Observadornan di galaxia a haña oportunidad ayera pa mira loke astronomonan ta yama na ingles un conjunction, osea ora dos obheto astrologico manera luna, planetanan of strea ta parse di ta cerca di otro den shelo. Mihor bisa, casi sunchi otro. Sin un telescoop mes esaki tabata visibel. Na shelo e ta parse ku nan ta bai ta hopi serka di otro. Dus esei ta e parti kaminda ku anos via mundu di kaminda nos ta wak nan, aparentemente nan ta pasa serka di otro, anto ora ku e ta hopi bunita ku bo por a wak nan hopi serka den un solo view den teleskop. Nan ta konsiderablemente hopi leu for di otro den sentido ku Si bo wak e lista di e planetanan, bo ta kuminsando na Mercurio, e di dos ta Venus, despues bo ta haña mundu. Ke men eigenlijk den ban rond di e solo, e Venus ta mas serka di e solo, despues bo ta haña mundu, despues bo ta haña Mars, anto te ul despues bo ta haña Jupiter. Ke men di den konsiderashon nan ta basta leu di otro, pero dor di e posishon kaminda ku nos ta, nos ta mira Venus, I tambe nos ta mira Jupiter den mesun serkania di otro, dus dor di e bannan ku nan ta. Esaki nos ta yama sidewalk astronomy. No ta algu ku nos ta anunsiá di antemano ku nos ta bai hasi. Nos ta plani'el si, anto bra nos ta djis anunsi'el un ora promé ku e aktividat pa evitá aglomerashon dor ku e no ta un un komo bisa un aktividat ofisial ku nos ta bai organisá pa públiko. Anto e ta ta djis mas tanto pa hendenan por a djis ku ta pasando e bandanan por disfrutá un rato di e planetanan. Dus nos a post e un ora, anto nos a haña hopi bon reakshon di esei. Nos a haña hopi turista ku a aplaudí loke nos ta hasi. Hopi lokalnan a trese nan yiunan pa pa bin wak ku nos, pidi nos pa nos hasié kon nan ke nan mas biaha pa nan pa nan por trese nan yiunan pa nan bin wak. Ta p'esei nos ta bisa hopi di nan tambe nos ta hasi private stargazing. Pa pa kuminsá gruponan, famianan ku ku lo kier wak, anto ya, nos nos no ta kobra, nos ta nos ta pidi un donation pa nos por sigui hasi e tipo di trabounan aki, kual e mayoria di e mayornan tur ta keda masha kontento i atrobe nan ta hasi hopi pregunta di kuantu ta kosta, kuan kiko nan por hasi òf esunnan ku tin teleskop kaba kon nan por hasié mas mihó ku tur eseinan. Sigur pa Venus sí. Ta un biaha so pa aña e planeta por kompartí su energia ku Júpiter. Tipo di fenómenonan asina aki ta pasa ku frekuensia pa motibu ku planetanan ta orbitá rònt di e solo riba e trayektorianan similar. Loke a mira den shelu ayera pa astronomia en general no tin muchu signifikashon, pero sí e ta interesante pa wak dos planeta briyante serka di otro ku e luna komo anfitrion. Aldrich Warleman, Telenoticia. Keda ku nos pasobra ora nos bolbe Universidad di Aruba a organisa un actividad den cuadro di Dia di Hende Muher. Y varios mama hoben a gradua despues di un curso organisa pa Fundacion ADRA. Nos ta bek mesora cu mas noticia. Partisipá pa gana un aña gratis di bo pushi su kuminda preferí di Friskies i Cat Tree Houses. Kumpra un paki di kuminda di Friskies i un paki di Friskies Party Mix Cat Snacks. WhatsApp bo resibo òf deposit'é na un punto di benta partisipante. Feed their fantasy. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. The winning experience. Acumula bo puntonan y gana placa di biaha na Stellares Casino. Deal di cash, draai, draai, draai e wiel pa bo gana, wow. Deal di cash, goza tur djadomingo y gana placa. Y si bo ta durf, bo por gana mas. Van dobbelo, das di cash, triplifica, das di cash. Awe nochi mi placa ta sigura. Stellares Casino ta duna bo experiencia di ta un ganador. Winning experience. Televidente danki pa keda ku nos i den e ultimo añanan a dediká hopi na e tema di hende muhé. Mirando ku e dia di hende muhé ta yegando, tin instansianan ta organisá charlanan pa por asina den grupo por deliberá huntu riba e tema i kon por sigui mehorá e kalidat di bida i empoderá e hende muhé na Aruba pa sigui progresá i destaká den komunidat. Universidad di Aruba a invita un grupo di docente y alumnonan pa hunto cu Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes hiba un conversacion di temanan relevante riba e Dia di Hende Muhe. Aldrich Werleman tin e detayenan. Den preparacion pa e Dia di Hende Muhe, Gobierno di Aruba a tuma iniciativa di bishita Universidad di Aruba pa conversa cu studiantenan y esnan cu ta traha den institucion pa haya sa kon ta atendiendo ku e tema di hende muhé. Nos a logra hopi y nos ta hopi agradecido na generacionnan prome cu nos cu habri porta pa nos. Pero nos sa tambe cu nos no mester tuma e manera ta bisa for granted, e no ta bay keda asina automaticamente. Tin e profesionnan di den futuro cu nos no conoce awo ainda, pero nos sa si kico ta e necesidadnan pa por equipa nos hobennan pa e profesionnan ey y nos sa tambe cu varios di nan ta rond di digitalisacion, automatisacion, etc. Y nos mester make sure, manera ta bisa na ingles crioyo, cu nos mucha muhernan tambe, nos hobennan femenino tambe, tin e interes riba e area aki, pasobra si no, nan por keda atras. Y anto ora nos ta perde tur e avancenan cu nos a logra te cu awor aki danki na esnan cu a lucha prome cu nos. Con cu bay bin nos tur tin cu realisa cu e forma con nos mayornan, nos welanan a atende cu retonan di bida no ta di e tempo aki mas y nos mester por atende cu e retonan nobo na un otro manera. Awendia tecnologia ta un rol importante den empoderamento di hende muher y sigur den avance di igualdad di genero. Tecnologia ta facilita bijvoorbeeld gender based violence. Con tecnologia tambe ta laga hende muher atras. Sea un hende muher cu ta grandi, cu no por tin acceso. Nos tur tin un responsabilidad di compania pa nos como ser humano. Nos Universidad di Aruba tambe ta hacié. Y eigenlijk nos mester uni pa haci e conversacion cu gobierno, cu Minpres awe, paso dianan e ta cuminsa. E tambe por pone un tiki presion ariba e companianan pa nan haci nan parti y tambe por motiva nos como ser humano pa nos haci nos parti tambe. Kiara Arends ta kere ku falta hopi ainda pa loke ta trata derecho di hende muhé pa por yega den igualdat di género, pero e organisashonnan ta trahando duru pa krea un mundu mas inklusivo i igual pa tur género. Parti di human rights mi ta kere ta algo ku ta hopi importante i nan nos ta wak ku igualdat di hende muher ainda falta. Mi ta kere komo abogado, kual ta e profeshon ku lo mi kier bai ehersé, mi lo por yuda defendé hende muhernan ku ta bai tin nesesidat na Aruba. I banda di esei mi ta kere trese konsientisashon tambe tokante di e derechonan ku nos tin komo hende muher. Prome Minister di Aruba tin un mensahe spesial pa e Dia di Hende Muhé. Nos komo hende muhernan a logra hopi. Te na e momentonan aki ta masha poko te areanan ku bo por bisa ku nos no tin mesun oportunidat ku hende hòmber. Pero e no ta bai keda asina si nos no hasi nada. Nos mester ta konsiente di dje, mes duru ku nos mamanan, nos welanan a lucha den pasado, nos tin ku lucha awo pa krea oportunidatnan pa nos yu muhernan, pa nos nietanan, pa nan tambe tin oportunidatnan bayendo padilanti. I esei ta e mensahe ku lo mi kier duna pa huntu, i no solamente hende muhernan, esaki ta konta pa hende hòmber tambe, pa nos empoderá nos mucha muhernan, empoderá nos mucha hòmbernan tambe pa por adaptá na esaki, pa asina tur tin mesun oportunidatnan den futuro. Aldrich Warleman, Telenoticia. Resientemente e Agencia pa Desaroyo y Recurso Asistencial, ADRA, a tene un graduacion pa e mamanan hoben cu a tuma parti di e curso di ofreci pa e agencia aki. Pa cuatro luna largo e mamanan hoben a sigui diferente lesnan completamente y a ricibi un graduacion pa e meta cu nan a logra. Mirugia Leocadia Zink, director interino di Fundacion ADRA, ta elabora ariba e ocasion special aki. E ceremonia di graduacion pa e grupo di mayornan hoben. Cada bia ora nos mira e trayectoria di comienzo te na final e ta un bendicion. Cuater luna nos tabata tin e mama hobennan, nos tabata duna nan les, nos duna les di administracion, les di cosemento, les di cushinamento, les di obra di man, tur eseinan, hasta etica cu protocol nos tabata duna nan pa cuater luna largo, anto awe ta bay ta e gran graduacion di e seis hobennan cu a sigui e les completamente. Nos ta haci cuater luna pasobra eigenlijk nos ta haya diesun candidato. Anto di e djesunnan ei semper bo ta haña algun ta kai afó. Anto pa nan por sigui e lèsnan kompleto nos ta hasié kuater luna di lès. Esnan ku a gradua mayoria bia di lokual ku nan a siña, nan ta bai kuminsá traha di dje manera nos ta haña beyesa, manikür, pedikür, masashi, hasi limpiesa di kara. Nan ta gusta esei asina tantu ku despues nan ta hasi esei nan jòb. Tin bo ta haña tambe nan ta tra siña traha bolo, snack keseinan, nan ora nan kaba nan ta bai kuminsá traha eseinan ta kuminsá bende enton nan ta haña un entrada. Tambe nos tin esnan ku ora nan kaba nan ta haña gana di bai skol bèk. Anto ora tin bia nos mes ta buska skol pa nan òf nan ta bisa no tal skol nan ke bai nos ta bai papia pa nan anto ku nan por drenta skol bèk. Mi kier a hasi un invitashon na tur esnan ku ta mama soltera Hóben ku no ta ku ta na kas ku no tin nada di hasi, drenta den kontakto ku nos, 740, 38 ocho ocho, asina nos ta bay yuda bo pa abo por drenta den komunidat bon atrobe ku un e self esteem mas haltu, stimando bo mes asina ei, anto nos ta yuda bo. Keda ku nos pasobra nos ta bolbe ku nos sekshon internashonal. China no tin un respuesta ainda na e proposishon di otro paisnan pa yuda stòp e guera na Ukrania. Tambe hopi pasahero afektá na Colombia pa e desishon malu di Viva Air. Nos ta bèk mesora ku mas notisia. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Ta mi nieto. E ta mi subrino. E ta mi amigo. E ta mi cuña. Ta ami. Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdad matrimonial. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Y den nos segmento internacional, comunidad internacional ta uni nan mes na e yamado di e plan di paz na Ucrania, pero e propuesta presenta pa China no ta avansa. Ademas, presidente Daniel Ortega ta yama iglesianan catolico un mafia organisa. Y debí na e suspension di e operacion di e aerolínea na Colombia, mas di 18 mil pasahero tin dos dia pega na e aeropuerto di Bogotá. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Vengo de Perú y bueno, estuve de vacaciones en San Andrés y estamos acá desde el día, desde el día de ayer. Queremos que alguien nos, nos apoye eh, para poder encontrar los cupos para poder viajar a, a nuestro país y hasta el momento no, no hay nada. A Hugo León lo acompaña un grupo de 12 personas que han tenido que pasar dos noches durmiendo en el piso del aeropuerto en Bogotá. por falta de un boleto que los regrese a su nación. Lo más lamentable son los bebés que, que, que con pañales todavía ¿no? en el suelo, cambiándolos. Uno viene a vacacionar y se gasta todos sus fondos. Debido a esta situación, más de 18 mil pasajeros se han visto afectados en los aeropuertos del país. El gobierno colombiano adoptó medidas para superar esta emergencia. Hemos venido implementando acciones con otras aerolíneas para que puedan retornar a sus lugares de destino o salir hacia donde van. Necesitamos sí un poco de paciencia, es una medida que llegó inadvertida. La Superintendencia de Transporte anunció la apertura de una investigación en contra de la aerolínea por incumplirle a sus usuarios. Le reiteramos a la aerolínea Viva que es su deber mantener los canales de comunicación con los usuarios y hacemos un llamado para que en forma inmediata procure las soluciones que el contrato de transporte les demanda. Mientras tanto, los pasajeros argumentan que se sienten abandonados por los gobiernos de Perú y Argentina y que sus recursos se agotan para sobrevivir en los pasillos de los aeropuertos. Al consulado y llamamos tres veces y no nos dieron respuesta, nos decían que no podían hacer nada. La mafia que está organizada ahí en el Vaticano. El dignatario nicaragüense Daniel Ortega, además de calificar a la Iglesia Católica como una dictadura, ahora la ha tildado como una organización criminal. Ortega hizo los señalamientos durante un acto partidario este martes. ¿Cuántos crímenes han cometido y siguen saliendo crímenes todos los días? Ahí tienen un proceso ahorita, ahí en el Vaticano, por cómo han malversado millones. El discurso lo hace a solo días de que el Papa Francisco expresó en la Plaza de San Pedro su preocupación por la condena del obispo nicaragüense Rolando Álvarez, sentenciado a 26 años de prisión por traición a la patria. Nosotros como iglesia ciertamente nos dolemos de que se nos persiga. El sacerdote Germán Rodríguez, representante de la Catedral Metropolitana de San José, cuenta que, al igual que las conferencias episcopales de varios países de América Latina, Costa Rica se ha solidarizado con el obispo Rolando Álvarez. El religioso purga su condena en la cárcel a modelo. Organismos de derechos humanos coinciden en que el oficialismo ha utilizado la justicia como una herramienta política contra el obispo y otros opositores. El oficialismo insiste en que la Iglesia Católica ha intentado derrocar al gobierno de Daniel Ortega. Desde Managua, Donaldo Hernández de La Voz de América para Tele Aruba. Equipos de emergencia ucranianos rescataron a una mujer de edad avanzada este miércoles, luego de que varios misiles rusos impactaran la ciudad de Chasiv Yar, según reportes de las autoridades ucranianas. Esto mientras se mantiene la lucha en el oriente por la provincia de Donetsk y aumentan los llamados a que cese el fuego. La guerra podría terminar mañana, podría terminar hoy, si el presidente Putin así lo decidiera. Él lo empezó, él puede detenerlo. Dijo el secretario de Estado de Estados Unidos, Antony Blinken, durante su visita a Uzbekistán, que se da en el marco de la reunión en China entre el presidente Xi Jinping y su homólogo bielorruso Alexander Lukashenko, un estrecho aliado de Moscú que hizo público su respaldo a la propuesta del plan de paz chino para Ucrania. Bielorrusia ha estado presentando activamente sus propuestas de paz y apoya ampliamente su propuesta sobre la seguridad internacional. Plan que, según Stefan Dujarric, vocero del secretario general de las Naciones Unidas, representa una importante contribución. Creo que todos tenemos la responsabilidad colectiva de hacer lo que podamos para llevar este conflicto a la paz, de conformidad con la Carta de la ONU y el derecho internacional. En el tema de buenos oficios, como venimos diciendo desde el principio, los buenos oficios del secretario están a disposición de las partes que están en tensión o en conflicto siempre y cuando ambas partes lleven su asunto al secretario general. Algo que hasta el momento no ha sucedido, explicó Dujarric a La Voz de América, mientras el líder de la diplomacia estadounidense puso en duda la disposición de Vladimir Putin a una salida política. Algo que hasta el momento no ha sucedido, explicó Dujarric a La Voz de América, mientras el líder de la diplomacia estadounidense puso en duda la disposición de Vladimir Putin a una salida política. Recientemente él dijo públicamente que a menos que hasta que Ucrania reconozca lo que llamó las nuevas realidades territoriales, no hay nada de qué hablar. En otras palabras, a menos y hasta que Ucrania acepte el hecho de que Rusia se ha apoderado de su territorio y se lo quedará, ni siquiera hablarán. Obviamente eso no da las condiciones para empezar a dialogar. Informó Celia Mendoza de La Voz de América desde Naciones Unidas para Telearuba. Televidente danki pa e sintonia awe nochi. Pasa un felis anochi y te despues.